tribal candidate atum ke sik schedule teng beng ke dak MSc cheplang long lek seta akis ta judjelang la sub judice hutsi council atum bangke thom tribal candidate atum pan nominated MSc ke pon la pen pini la tom pan semi ka petang semi ke anye kipuke governor si kroi credit la tribal candidate tom han pon bek nangi sik schedule pi phuk bek nangi anke governor ta amithang ta governor ke cheplang hut ke semi ke tang titi constitution ne pi phuk phet ni constitution ot bek ki puti ti setanon ke heglong lo alang li methang jong si council tu ki puyong si ahok tangte governor si kroi credit lo pu ahok tangte lage governor si constitution ka pi phuk la alang li semi ke tang nak lo hang bak besi ni ke thabar lo alang li la posi la ke ni tum demand lo la ne tribal candidate atum han ke sik schedule long ke council long ke MSc cheplang ni nominated ta la pen election ben ka contest eta alang litum cheplang ni la pen ke ason ka prek ta da ke tribal atum han si paragraph 20 teng pen ke tribal tum si jat ta dak long chotangi la posi la case do tikan ki dobom hop sub judice hota la alang litum la sik schedule ka pe phuke nilitum condemn lo la pen nilitum demand lo la tribal candidate a MSc atum phan ke amen cancel serak nangi